Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir hastamız 30 gün diyet yaptı, su diyeti. Elvin Kayıp. Hanım. Evet. Yaş kaçtı Elvin Hanım? 52 yaşındayım. 52 yaşında. Elvin Hanım bir ay önce şikayetler nelerdi geldiğiniz zaman? Bir ay önce geldi. Evet, şişkinlik, geğirti, halsizlik ve çok fazla kilom vardı. Artı horluyordum çok geceleri, horlamam çok vardı. Bunların hepsini şu anda geçirdik çok şükür. Evet. Kaç? 30 gün oldu. 30 kilo gün bitti zaten. bugün. Evet. Bir de ne kadar süredir bu şikayetler vardı bana gelmeden önce? Benim yani çok uzun yıllardır vardı. 94-96 yılından beri bu Evet. şikayetlerim vardı. Şimdi çözdük gibi görünüyor inşallah hayırlısıyla. Evet. İşte su diyeti verdik. Su diyetin yanında birkaç tane de besin verdik. Şu anda 30. gün. Bir 10 gün daha diyetimize devam edeceğiz ama gayet rahat, keyifli. Biraz acıkma hissi var ama o da geçecek Evet. yavaş yavaş. Yani ben hiç yapamayacağımı zannetmiştim ama o kadar zor değil. Cesur olun diyorum. Evet. İyi bakalım. Geçmiş olsun. Teşekkür ederim.